Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat ko seh. Baibal carel caan si, Baibal ca ka rak rel colh lai. Kan dihlak dir hna usih law, keimah nih ka rak rel lai. Tutan ni CSO USA nih an kan thimpiakmi tlangtar te hi ka rak rel lai. Hihi i hrawm ṭi hna usih ti ka duhmi si. Johan cakuat pakhatnak dal li cang kulnak. Mi zeimaw nih Pathian ka dawt a ti i a unau a huat ṭung ahcun amah cu mi lihchim a si. Zeicahtiah a hmuhmi a unau hmanh a dawt khawh lo ahcun a hmuh lomi Pathian cu a daw kho lai lo. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Tutan ah tlang an kan tarpiakmi hi a ṭha taktak. Tutan Senthang kan sining te he zong a vun i kai ngaingai. Bawipa nih a kan thimpiakmi hi program hi thil a cang lai hngalh in Bawipa nih zeizong vialte hi a kan timhtuah piakmi si tiah ka ruah. Thil pathum a um. Na unau cungah timi na unau, dawtnak timi le Pathian langhter timi thil pathum a um. Hi kong hi kan i hrawm te hna lai. Kan dihlak Bawipa thluachuah an pek piak ko seh. Amen. Chungkhar nu cem simi Rachel nih cun puantang tein ramdang a pami leng Pathian cu a ken e. Jacob chungkhar lam an tluang lo. Donak a Donak a tang. Ngaihchiat a tang. Ngaihchiatnak a tang. Fanu duhnu. An fanu duhnu. Daihnak cungah. Daihnak cungah. Ngaihchiat a tlung. Minchiatnak a tlung. Bawipa duh lo thil an ken caah mitthli a luang. A luang. A thei pa cem Jacob Bethel tlang ah a kaipi hna. Milem Pathian cu tingtoi ah khur an cawi i a pumter hna. Zalam a tuah. chung. Jakob te chung. Jakob chung kha. Jakob te chung kha. Lam an tluang lo. Lam an tluang lo. Donak a Ral donak a tang. Ngaihchiat a tang. Ngaihchiatnak a tang. Fanu duhduh. An fanu duhduh. Daihnak chungah. Daihnak chungah. Innchiat a tlung. Innchiatnak a tlung. Bawipa duh lo thil an ken caah mitthli a luang. Mitthli a luang. A inn pan in kan kal lio ah chungkhar nu le pa hna ruat tuah. Pathian duh lo thil na keng maw? Nangmah ruangah innchungkhar le Khrihfabu lam a tluang lo cun maw na pur lai? Jakob chungkhar. Jakob te chungkhar. Lam a tluang lo. Lam an tluang lo. Donak a Ral donak a tang. Ngaihchiat a tang. Ngaihchiatnak a tang. Fanu duhduh. An fanu duhduh. Daihnak chungah. Daihnak chungah. Innchiat a tlung. Innchiatnak a tlung. Bawipa duh lo thil an ken caah mitthli a luang. Mitthli a luang. Jakob chungkhar. Jakob te chungkhar. Lam a tluang lo. Lam an tluang lo. Donak a tang. Ral donak a tang. Ngaihchiat a tang. Ngaihchiatnak a tang. Fanu duhduh. An fanu duhduh. Daihnak chungah. Daihnak chungah. Innchiat a tlung. Innchiatnak a tlung. Bawipa duh lo thil an ken caah mitthli a luang. Mitthli a luang. CSO USA thluachuah petu Pathian thangṭhat in ko seh. USA hi tutan hi ka voi hnihnak ka phanh si. Kum 2016 ah ka voi khatnak ka rak phanh i cuka ahcun SC civui he ai tong i ka rak kal kho ve i keimah hi bantuk Sunday caan hmannak ah hin caan an rak ka pek i tutan tukum ah hin SOUSA kan ti cang kan ti cang lai cu C kha phioh si cang i nihin general meeting ah khan a theihnak kha ai kaih ngaingai cang. SCUSA le SOUSA si cang. Tutan SOUSA zong ah tukum nan tuah kum te he keimah ka rat a vun i tong ṭhan tikah Tu bantuk in caan nan ka pek tikah hin kai lawm taktak, kai lawmhnak hi ka hmurka hmanh nih chim kho lo. Zeicahtiah hi bantuk cu upa savo si. Reverend Siang Bawi nih a chim bantukin CBA a chim tawn nih Civui i Sunday zing thawngṭha chim hi cu upa savo si a ti. Upa kan pale tampi an um ko bu ah keimah nan ka pek tikah hin nan dihlak cungah cun hruaitu upa caan neitu caan thiahtu nan dihlak cungah kai lawm tuk. Cu lawng si loin SCUSA nih mino le nubu conference an tuahmi zong ah upa savo an ka pek ṭhan i le tutan cu Pathian sinah kai lawm i lungdiriamhnak zong ka neih ngaingai. SCGW kai tel bal cang. CSO USA mino le nubu conference zong ah a pahnih komh in a voikhatnak tuahmi a si i a voikhatnak thengtheng ah keimah zong ka van i tel kho ve tikah kai lawm i tutan ah SOUSA civui zong ah ka vun i tel khawh tikah Senthang miphun USA ummi hna nih biapi pa taktak in kan i neihmi biaknak lei in kan civui siseh hi bantuk Senthang organization lei in kan neihmi civuipi ah a pahnih in cu mino le nubu conference tiang in biapi bik in tuahmi program vialte kha kai tel bal cang i ka tanh bal cang i caan ka hman khawh ve cang caah hin ka caah cun ro a ling ngaingai ko. Keimah caah cun lunglawmhnak lawng tein ka khat timi kha nan dihlak cungah lunglawmhnak tawite vun chim ka duhmi si. Theologian M.M. Thomas nih a chimmi cu Pathian cu miphun in rian a ṭuanmi a si caah kanmah le miphun kan dawtmi hi hi nih hin Pathian a lawmhter i miphun kan dawt kan timi hi miphun dang kanmah le miphun kan dawtmi kha miphun dang kan huat hna tinak si lo ee. Pathian nih Israel miphun a thimmi hna cu vawlei cungah ka rian ṭuan hna seh, vawlei ceuter hna seh tiah a rak thimmi a si bantuk in nihin ah Senthang miphun kan dawt kan timi hi miphun dang kan huat hna tinak a si lo i kan Senthang miphun nih teh Bawipa caah hi vawlei ah hin zeitindah kan ceu khawh ve lai, a tette ah kan dir khawh ve lai, zeitindah kan unau hna a simi ah teh rian kan ṭuan khawh lai tiah a kan fialmi rian i khinh kha a si. Cucaah M.M. Thomas nih a chim bantukin hi nih hin Bawipa a lawmhter ngaingaimi thil a si a timi kha nihin ah a rami vialte hna zong nih nan ruahnak a si cio lai tiah zumhnak ka nei. Kawlram in ka ra i tutan USA ka ra phak tikah ka thinlung ah a um ngaingaimi Chicago airport ah ka rak ṭum i ka thinlung ah ka phone chung i Baibal ca na chet in ka ngai i Chicago airport ka rak ṭum le ka phone chung i Baibal ca a ummi ka ngaihmi ah ka nunnak ah sermon a rami cucu US ka phak bak ah ka phannak paoh zong ah atu hi ka chim pah thluahmah. Exodus 33 dal khat caang khatnak in caang linak kha ka thinlung ah a ra ngaingaimi te a si. Zei dah si tiah cun ka rak rel hmanh lai. Tukum kum thong hnih hlei kua US ka rak phanh Chicago atu cu vanlawng tum cang lai ti lio i Bible ca ka ngai i e vanlawng tum cang lai ka ti ka fung ka phih cang lai ka ti lio te i ka ngaimi te si. Bawipa nih Moses kha a thawh i a ti hi hmun hin Egypt ram i na chuahpimi hna he khan chuak u law Abraham le Isak le Jakob sinah hi ram hi nan tefa ka pek lai tiah bia ka kammi ram ah kal u. Nan hmaiah vancungmi pakhat ka thlah lai i Kanaan mi hna le Amon mi hna le Hiv mi hna le Paris mi hna le Hiv mi hna le Jebus mi hna kha ka ṭhawl dih lai. A ram a rum i a vawlei a ṭhami ram ah nan kal lai, a ti. A sin a pi kho taktak. Cutluk in a nuammi cu ka ti i ka fung kha ka vun phih i kai din ta. Pathian nih Moses a timi cu Egypt ram in na chuahpimi Israel mi kha nan pupa hna sin i ka kamhmi Kanaan ram ah nan lut cang lai a ti. Zeitindah a ti tiah cun cu nan kal tikah nan hmai ah vanmi pakhat ka thlah lai. Cu vanmi nih cun nan ral vialte a tei dih lai. Nan ral vialte a thah dih lai. Nan hmai ah a kal lai i nan caah zeihmanh ral do zong hau loin ṭih ding zong um loin namchuah zong hau loin fei hman zong hau loin thazaang zeihmanh chuah hau loin Cu vanmi nih cun an tuahpiak dih hna lai i cuka ah cun nan va lut cang lai a ti. A pe rihmi cu zei a si tiah cun a ram a rum i a vawlei a ṭha. Cuka ah cun va kal cang u, nan i nuam tuk lai a ti. Nan i nuam tuk lai ti keimah nih ka pehmi si mu. Cuka ah zeiruang a ṭha tuk cu a ram a rum i a vawlei a ṭha tuk ee. Nan va lut cang lai. A perimi cu a nuam lo ngaingai. Sihmanhsehlaw keimah cu ka ra ti lai lo ee. Pathian nih Sihmanhsehlaw keimah cu ka ra ti lai lo, va kal cang. Pathian nih Israel mi pawl Moses mang i kalan luhter a timh lio ah hin nan hmai ah van nih ka chiah lai ti. Khi zapukalu i na mu kun khama va kun u la na mu sei khama va sei u ta wun chalo khau chu vai ni na do cha va chu na do cha va nung u na tui na khana va tui u lama hoi thang sa so le thu thang sa so ma ta wun chalo khau chu vai ni le khi sa va ta wun Allah pui le na hmai la van mi ka thu thang le nan hmai ah vanmi ka thlah lai i cu vanmi nih cun nan ral vialte a tei hna lai, a thah dih lai. Nannih cu a cia tein nan va lak thluahmah lai. A thi ciami pawl i vanmi nih a thah ciami pawl i an sui le ngun maw, eidin maw, hnipuan maw, ti le rawl maw, a thawthaw mah khakha nan va lak thluahmah lai. Deuteronomy ah zei ti hung kal u la hung co cang u ti. A sin a pi ngai. Thlah top in thlah ki si lo. Cu tluk in a sinpi mi thazaang chuah zong a hau lomi nam hman zong a hau lomi fei hman zong a hau lomi zeihmanh tuah hau loin a cia sa tein packing thomi bantukin banhla siseh law meh cia miphun tein pek komi kha Moses nih a duh lo. Zeiti a ram a rum e a vawlei zong a ṭha e va kal cang va co cang u a ti tikah a ṭha ngaingai mi te lo. A pehmi cu keimah cu ka ra ti lai lo a ti tikah Moses vawlei ah bawk i a ṭap cang. Bawipa, ramrum kan rianmi si ṭung lo, ram ṭha kan rianmi si ṭung lo, a sinpinak kan duhmi si lo, tangka chaw le va sui le ngun va rulh thluahmah kha kan duhmi a si lo. Nangmah pei kan i rianmi na si ko cu, nangmah na kal lo ahcun kar khat zong kan kal lai lo ti. Pathian min ṭhangṭhan ko seh. Moses ai thimmi hi ai thim fuh taktak ka ti. Nihin ah USA cu kan ngakchia lio ah second heaven an timi si. Ka hawipa lung nih na thawngsa chau USA ka phan lio ah a ce a ka ti. Ka hawh te la le video zung la kun khau pi ah pang pom lam ah ka cuan liam ah mi ram khamu na va phah cha lama pala. Ka te la tangka ngai va pi e video zung khana video cuan na wa tangka ngai va pi pang ma a pin ne pang kha ka khi same a pom na lama nangan chia ka marang za ka kha ka cuan kha kha marang za ka ka cuan lama mi kha ma kha ram khamo na va pho cha e lama alung na fung pa va kham. US cu a ram a rum i a vawlei a ṭhami ram a si. A sinpinak ram a si. Living standard Kawlram he cun zeihmanh tahchunh ding um lomi ram a si. Khi Laitlang lei kan sining te kha vun zoh hmanh. Sihmanhsehlaw cu a vawlei a rum i a ram a ṭha i a zeilei paoh in a sin a pi i zeizong vialte tuahpiak dih. Company nih inn sak ciami, aircon zong tuah ciami, na duh lo zong ah na um cia cang lai i na wingwe zong ṭha lai i na dahmi rian te na ṭuan ko ahcun thaizing zeidah ke ei lai timi hi phannak um lonak a zei paoh vanmi nih tuahpiak ciami bantuk te ah khin a ram a rummi a vawlei a ṭhami US ram i kan rak luh tikah hin Moses kha Pathian nih keimah cu ka ra ti lai lo a ti lio ah khan eh a ti lo khah. Nihin ah Laimi tampi kan Senthang miphun hna zong nih eh a timi ka tam kan tampi rua tiah ka ruah. Bawipa ra duh ti hlah. Si kanmah kan va lut cang lai. Vanmi pe kan hmai ah um ko cu. Cozah pe ṭha tuk ko cu. Koloma a phun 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 step be ze ya ze ya tax return ne. Bawipa ra um cang ko. Tiah kan ka nih cun a ti lo nain kan tuahsernak pawl nih hin a ti sual hnga maw ti khi ka phang ngaingai. Kum 2016 ka rat lio ah hin US CBC USA minister pawl i tonnak Buffalo ah ka kal ve i cu ahcun Reverend Chan Thong Lian nih a kan cawnpiak mi Korea pawl hi dutia ka ba se a dih bak ah khan US nih a ra lak hna i Pathian an duh tuk anih kha a dissertation le research a tuahmi si. Pathian an duh tuknak ah hin Korea inn hnih an um ahcun Khrihfabu pakhat a dir a ti. Zan khuadei hna thla an cam a ti. Pathian an duh tukmi kha kum thong hnih le thongkhat zakua le kum 20 hrawng i a rak rami Korea pawl Pathian a duh tukmi rawl zong ulh lengmangmi zan khuadei thla a cam pengmi pawl kha nihin 2019 kum 100 a vun si ahcun an tlau dih cang a ti. Kutdong sawh ding an um ti lo. An tlau ko ee. Laimi nih hin Korea tluk in Pathian cu kan duh zong si kho, kan duh rih lo zong si kho. Korea khat tluk in Pathian a duhmi a tan mase su tong tong cu Korea a tam tuk cu mu. Le Lairam Kawlram ah hin a tan mase su tong tong hi a um tuk rih lo. Pakhat hnih hrawng cu um kho men. Korea cu a tam tuk. Cu tluk in Pathian a duhmi pawl an rak phan i kum 100 bak a si ah an tlau dih ko. Le chim duhmi cu a ram a rummi a vawlei a ṭhami ah an luh cang tikah Bawipa nai tel lo zong ah a ngah cang tiah a sinpinak ram an phanh tikah khiti i hnu chit kha a fawi ngaingaimi si. Cu chung ahcun tutan i kan herh ngaingaimi cu tutan i kan tlangtar te hi si. US cu system a ṭha. Kum hnihnak, voi hnihnak ka si cang i ka tuak lengmang, ka zoh lengmang tikah hin zei he dah aa lo tiah cun Timbaw rili cung i ummi Timbaw in mi kha va hlonh thluahmah i a lio khomi i lio u timi he khin aa lo ka ti. Aa lio khomi tilio a thiammi caah cun an i fawih tuk. Tilio a thiammi cu ihbu zong in an i lio. An i lio, an i lio i an ba si cun an ihbu hna in an i din kho, ti cungah an i din kho. Tilio a thiammi khi zeihmanh tuah hau loin ti cungah hei tin an it kho. An i fawih tuk. Sihmanhsehlaw tilio a thiam lomi, nun a thiam lomi, sikan a nei lomi, duh paoh in a ding a eimi, dingfelnak um lomi, caah cun vei kutdawh in va a fawi te. Tarawng sabu ah phanh a fawi te Kawlram nakin a fawi deuh rih. Atu ah Laimi tarawng sa tampi ka hmuh hna i ka ngaihchia ngaingai an um. Cucaah cun Salai U Thant nih democracy timi cu fimnak kan neih lawng ah tling tein kan hman khawh lai a ti. Duh paoh in nunnak, duh paoh in khuasaknak inn kan hman a si si ahcun tangka ting khat na neih zong ah inn na cawk kho hlei lai lo. Nan theih dih ko. Le tutan ah US thil sining kan zoh tikah a ram a rummi a vawlei a ṭhami a si cang i Bawipa nai tel lo zong ah a pawi ti lo kanmah lawng kan va kal cang ko lai ti khi nihin ah US rammi hna nih an nunnak an tuahsernak in an langhter ngaingai tiah ka hmuh. Na rat lo zong a pawi ti lo kanmah kan kan um cang lai. Nihin ah US nih thil a tuahmi hi Pathian duh lomi thil a tam tuk. US nih thil a tuahmi hi Pathian a duh lomi thil, Pathian duhnak he ai kalhmi thil a tam tuk. Tahchunhnak ah gay marriage te hna, nu le nu i um, pa le pa i um te hna, living together te hna, duh paoh in khitin umnak pawl a tampi, Pathian duh lomi tampi a um. Cucaah Laimi nih US kan rak phanh tikah hin Laimi US kan phanh can hi US nih hlanlio i kan pupa hna chan kan pupa hna tikah an pupa hna chan khi zei kan ti lai Adoniram Judson te kan ti lai maw khi hlan deuh hrawnghrang i Pathian an rak tlaihchan liopi Pathian an rak duh liopi US mipi nih Pathian an tlaihchan liopi ah kan phanhmi a si lo i US mipi nih Pathian hnu a chit liopi ah kan rak phanhmi a si tikah an tuahmi paoh kan tuah ding si lo. US tal ti i an tuahmi paoh tuah ding si lo i an langhmi paoh langhter ding si lo i an um i cawn lo ding tampi a um timi kha nihin ah kan mino hna zong nih a rami kan dihlak zong nih kan ruah ngaingai a hau tiah ka hmuh. Zeiruang ah Pathian a duh lomi Pathian he aa kalhmi thil a tam tuk caah an tuahmi paoh tuah awk a ṭha lo i US style si tiah US style kha zulh lo in Pathian style, Pathian duhnak tu kha kar kan hlanpi deuh a herh ngaingai ti hi tutan ah kei ka hmuh ning a si. Kan caan a kal thluahmah. Hika kan tlangtar hi na unau cungah dawtnak in Pathian langhter ti a si. Na unau cungah hu cu na unau dawtnak cu what zeidah ka tuah lai dawtnak how hu le what le how pungsan in um tiah ka hmuh hi. Cucaah na unau Na unau cu hodah a si? Tahchunhnak ah Jesuh nih Samaria mi ṭha pa kong bianabia mirum pa kha a chimh tikah ka unau cu hodah a si, ka innpa ka dawt ding cu hodah a si a ti tikah a inn pawng i a ummi thengtheng kha si loin Jesuh tahchunhnak a chimmi in a langhtermi cu bawmh a herhmi bawmh kha a si. Zuanhnawh a herhmi zuanhnawh kha a si. Sungzatlaknak maw, ngaihchiatnak maw, puicimnak maw, zeitindah ka um cang lai tiah tuah awk hngal loin a ummi va zuan hnawh kha bawmh a herhmi kha na unau cu a si. Cucaah nihin ah CSO USA nih a unau cu ho dah si? Zahan zong ah kan pa Reverend Kelen nih chim cang kha tlawmpal te a langhter. Tu ah hin bawmh a herhmi cu ho dah si i zuan hnawh a herhmi cu ho dah si i zeitindah kar kan hlan lai timi nih hin general meeting ah tampi bia kan ceih. Cu nih cun thil ṭha tampi a chuahpi lai tiah ka hmuh. Na pumpak in na unau cu phun tampi si lai. Na hmuhmi khi Samaria mi ṭha pa bantukin damia nih an ṭaihmi kha na bawh peng a si ahcun na nun chung na innpa na unau na hmuh lo kho. Sihmanhsehlaw na, na pawngkam i damia ṭaihmi thengtheng si lo in bawm a herhmi na hmuhmi paohpaoh kha na unau si ko. Na unau na dawt. Na nupi kha na nupi nakin midang nupi na dawt deuh zong kha hmaan hlei lo. Na va nakin tlangval na dawt deuhmi zong kha a hmaan hlei lo. Nangmah he naihniam tein a ummi na pawngah bawmh a herhmi te kha na unau cu a si ko. Le ka cu kan theimi si ko cang caah nihin ah biapi deuh in chim ka duhmi cu SOUSA caah a unau cu ho dah si? Atu ah ka chim cang kha bawm a herhmi tuah awk hngal loin a um cangmi zeitindah ka cawlcangh lai ti zong anmah le mah zong zeiti ti awk a hngal ti lomi dirhmun a ummi kha na unau cu a si ko. Cucaah nihin ah SOUSA zong nih Committee pakhat a tuah i unau bawmh a herhmi, zuanhnawh a herhmi, dirpi a herhmi, va phisin a herhmi, remdaihnak va tuah a herhmi a unau cungah rianṭuan ai timh tikah kai lawm tuk. Ni thaizing meeting kan tuahnak zongah kan pale bia an chim, an ngaihchia, an mitthli tla dih. Kan mitthli an tla cio. Cucaah SO nih urgent need a yi paw in an ngeihmi a unau nihin ah a um. Cucu lungrual tein ṭuanṭi hna usih tiah kan sawm hna. Kha kan pekmi, kan apmi hna committee nih an rak chuahpimi paoh kha zeihmanh vuivainak um lo tein aw dawt a herhmi, zuanhnawh a herhmi kan unau pei a um hi ti kha nan thinlung te ah ra chia cio u law ti kha ka duh. A pahnihnak ah dawtnak what zeidah ka tuah lai dawtnak Vawleicung ah a nuam lo bikmi cu mah te um hi si an ti. Vawleicung ah a nuam bikmi cu mi bawmhtu dirhmun khi si an ti. A nuam lo bikmi cu mah te lawng um hi si. One man show, US in one man show tuan awk a ṭha lo Laimi kan caah. One man show na tuan kho lai lo, sau dai lai lo, chikhat te ah dih colh ding kan si lai. One man show minung cu a rengreng ah social being a ti mirang nih. Pakhat le pakhat i pehtlaihnak dawtnak cucaah cun na tuahmi thil kha nangmah lawng nih na zun lo i na tuahmi thil kha nangmah lawng nih na tuar lo. Ṭhatnak na tuah zongah kan i ṭhatpi dih ve i ṭhatlonak na tuah zongah kan i ṭhatpi lo dih ve. Cucu a biapi ngaingai. Zu na ding i na tangka ma ding vini ka mu ka tangka ma ka ding na la kawa skau nu ma zu na ding e motor na boi accident tong chula na ona bui hai na pastor boi na khrifa boi na chungkha zeizong vialte ma thi tho adong na la piatana kai senthang mi phun tiang ma thi lai mi ma thi na mu long ma nung kha bu chi Keimah lo in ka nun duh ko na ti zongah a ngah hlei lo. Cucaah na unau na dawt taktak a si a si ahcun nihin ah na tuahmi fangkhat na thawhmi fanghra na thawhmi 30 na thawhmi zahan ah kan pa Reverend Tiale nih a chimmi kha idea ṭha taktak si ka thinlung ah um ngaingai. US ah minung pakhat nih 30 cio kan thawh a si ahcun a vun timi kha 30 cu aho nan ca hmanh ah a har lai ka zum lo. Fawi takin kan tuah khawh lai. Cu nih ka thinlung ah rak langmi cu kan ngakchia lio i ca kan congmi thing pakhat lawng kha a pa nih fapa pathum a nei i thing tan hitia te a khiahter i fawi tuk in a khiah. Sinain pasarih pariat pin a vun tuamter i a khiah a khiah kho lo. Oh, unity a ṭhatnak kan tangka zong kha 30 lawng cu zeihmanh a si lem lo. Sihmanhsehlaw minung 3000 nih 30 cio kan thawh a si a si ahcun ting 1500 among a phan kho ka chim dum cu ti. Cucaah ting 1500 a chuahnak ding ah hin senthang mi nih kan i fawih tuk. A biapi cu na thinlung si. Na thinlung a si. Dawtnak na nei maw? Bawmh a herhmi na unau cungah. David Livingstone kha Africa ah missionary a ṭuan i cu lio ah David Livingstone na chim lengmangmi a lung a sau tuk, a zia a ṭha tuk, dawtnak thinlung a nei, minun siang a si tiah na kan cawnpiak lengmangmi, na chim lengmangmi Jesuh na timi hi nangmah na si ko lo maw? An ti. Na chimmi hi nangmah na, na nunning he pe ai lawh tuk hi na min na kan hlen si ko lai. Na chim lengmangmi Jesuh kha nangmah lap i kan hmuh dih cu an ti. Cucu dawtnak kan timi, zawnruahnak kan timi, bawmh a herhmi bawmhnak ah Friends of RCC an timi pa nih a zungzal in thawngṭha bia phuang u law a can can te ah khin nan hmurka in phuang u a ti. Sullam nei tak ti. A zungzal in thawngṭha bia phuang u law a can can te ah khin nan hmurka in phuang u a ti. Chim duhmi cu nan nun in cun phuang zungzal u ti khi si. Ko lo mei? Nan nun in na tuahsernak in cucu si. Ka unau ka dawt ka dawt tiah a hmurka in a ti tung i timi kha mu. Cucaah na unau cungah dawtnak in Pathian na langhter ding kha a biapi ngaingaimi si. Kan nun ah Khrih a lang maw? Mi nih an hmuh maw? A pathumnak. Ei si Pathian langhter kha how how si cang zeitindah kan langhter lai? Zeitindah kan langhter lai? Sadrak, Mesak, Abednego nih cun an nu nih Pathian kha zeitindah an langhter? A pakhatnak Pathian bochannak in an langhter. Pathian sin caan peknak in an langhter. Ni khat ah voi thum devotion ka ti lai maw? Pathian sinah caan an pek i Jerusalem hoi in thla an cam. Pakhatnak. A pahnihnak ah zumh awk tlak an sinak in Pathian an langhter. Zumh awk tlak. Zeiruang ah milem nan bia lai an ti lio ah khan lenglei in hansong khawh si ko hitin hansong khawh si ko Bawipa nang cu chunglei zohtu na si atu i Nebuchadnezzar nih a kan biaktermi te he cu lenglei in a bia bantuk tein ka um sawsawh lai i thinlung zohtu na si caah ka thinlung cu nangmah longlong kan biak ko lai ti phun in phisin chiat kan pek men lai kanmah si u si law zeiruang ah nangmah cu thinlung zohtu na si kan ti lai cu mu sihmanhsehlaw Pathian sinah zumh awk tlak an sining cu voi khat te dedication day ati phunpuai ni i music hna an tum i mi pakhat tlang au ni kun cang u law tiah a au lio i va kun ding te zong khi an duh lo. Kan ngakchia lio ah na tampi kan nei. Khi Indian lei ah an thlah i ka upa Thangzung an timi nih a va kawl. A va hmu lo i a rau tuk cang i a paw kha va ṭam tuk i a paw kha ṭam tuk a tuahnak thei ti lo i phungki cong ah va lut. Phungki cong ah a va lut i phungki pa kha a va biak i banhlu thaw kha i va peh. Thangzung phungki bu cu na bi kau mo lama ka no na lia ah ka ravu la lo me banhlu thaw khai ka ham la lo me le hlan liu pi a si bu Indian na phungki pa va biak cu kha an zumhnak a feh ning Joseph zeitindah Pathian a langhter ti Joseph nih zumh awk tlak a sinak in phisin zong a hmang lo. Joseph a nun cu hohmanh in an duh lai lo. Pakhat duh awk a tlakmi um lo. A donghnak i wunchi cho a ṭuanmi lawng khin an duh lai. Zoh, a nu tuante a thi. Hodah a nu tuante thi cu duh lai? Hohmanh an duh lo ti. A nu tuante thi u le nih an rem lo, a pa nih thi cang ti a ruah, u le nih khur ah an thlak, an chuah i an zuar, sal a ṭuan. Potiphar nupi nih a sual lo pin sual a puh. Thong a tla, a thong tla hoi nih rak ka philh hlah u timi nih an philh. A u le nih an hmuh zongah an thei ti lo, a pa nih a thi cang tiah a ruah kha mah pahlei khat ah khan na duhmi pakhat i thim tuah. Pakhat hmanh na rem lai lo, na duh lai lo. Potiphar nupi nih sual a puh lio zongah hin ai phi sin lo. Reverend Chan Hlung Tumu pastor pa nih Potiphar nupi nih Joseph sual a puh lio ah hin i phisin sehlaw Joseph le a nupi an buai Potiphar le a nupi an buai bak lai a ti. Sinain phisin loin aw anmah nupa an buainak cha cun keimah tu thong tla ko ning. Kannih cu hi tia hin atu hi ku khai hau la ku hu ka hau cu na mu lawng mo na hni. Ku khai hau la ku hu lei lawng mong i phisin kha ka hmang ngai. Phisin pi to thiang thlarau ka ngai e. Hallelujah. Mary zong kha nau a puai bak ah Joseph sinah phisin ai tim lo. Joseph nih a thli tein hi nu nau a puai cang hi ka phiat lai a ti bak ah thiang thlarau nih Joseph kha a chimh ko. Hallelujah. Na dinfelnak kong ah phisin hau lo. Bawipa um ko. Ko lo mei Bawipa tu i bochan ko sui. Dinfelnak a biapi tuk. Dinfelnak a biapi tuk. Jonathan kha ral an tuk lio ah a pa David nih ral kan tei hlan ah zeihmanh nan ding lai lo, zeihmanh nan ei lai lo, a eimi cherh a serh. Sihmanhsehlaw Jonathan nih cun khuaithlar a hmuh i a lak i a ei i a pa biak chiatserhmi a lawnh. Sihmanhsehlaw a pa chiatserhnak nih a tawng kho lo a ti. Zeiruang ah a dingfel tuk caah a ti. Mi dingfel hi chiatserhnak zong nih a tawng kho lo. Dingfelnak a biapi tuk. Nihin ah dinfelnak um lo ruang ah kan buai lenglang mi pi hi si. Dinfelnak um lo ruang ah kan ram i aa hlum komi ṭhen ai timhmi hna khi si. Cucaah dinfelnak a biapi tuk. Facebook ka relmi ahcun dinfelnak nih a thi ciami a fapa hmanh a thawhter tiah ka rel. Voikhat cu Mirang pa a fapa thi an ti. Khrihfa upa si an ti. A fapa a thi i fapa pakhat te a neimi si. Kum ruk te a si. Cu tikah maw Bawipa a si khawh ahcun ka fapa hi rak ka pe ṭhan ko law tiah hi tiah a ruak cungah a ṭap. A si khawh ahcun rak ka pe ṭhan ko law. A fapa cu a thlarau vancung ah a kai i Jesuh nih a kalpi vancung khua pawl kha a piah i aa nuam tuk i cu a piah dih ahcun kha na va kir ṭhan lai ti. Aw Jesuh Bawipa ka kir duh ti lo ee hika hin um thai ka duh ko a ti an ti. Salo kir lo a ngah lo. Zei ruang ah dah ka kir lai? Kir ka duh bak ti lo ee vanram ah um peng ka duh cang ti. Na kir lo awk a ṭha lo ti. Zia a ti. Na pa nih a ka halmi tuah piak lo awk a ṭha lo. Zei ruang ah a dingfel tukmi pa a si a ti. Khrihfa upa si, miding fel, Pathian a zummi miding fel, a ding fel tukmi pa a si caah tuahpiak lo awk a ṭha lo a ti i na kir ṭhan lai a ti i an vui lai te ah cu pa cu ra nung ṭhan i ah zeitindah na nung ṭhan ti bia an hal tikah Jesuh nih na pa hi a ding fel tuk caah a ka halmi tuahpiak lo awk a ṭha lo i na va kir ṭhan lai a ka ti a ti. Chim duhmi cu a pa a dinfelnak nih a thi ciami a fapa hmanh a thawhter ti kha Facebook ah ka ret. Ka chim duhmi cu dinfelnak a biapi ning khi ka chim duhmi a si. Cucaah nihin ah caan tawite chungah na unau cungah dawtnak in Pathian langhter. Na unau cu hodah si? Bawmh a herhmi, zuanhnawh a herhmi, lamkaltu dirhmun in, mediator dirhmun in, remdaihnak dirhmun zong in siseh, a herhmi te kha a si. Ka lawm. A donghnak ah pakhat te vun chim ka duh. Efesa dal nga cang hra ah Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u a ti. Bawipa lawmhter dan hi phun zeidah va um hnga? Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u a ti tikah pakhat maw a va si hnga, tampi maw a va si hnga? Hika hmun te ah Sia Thong nih worship le service tiah pahnih a langhter bantukin keimah zong nih a donghnak te ah pahnih te vun langhter ka duh ve. Laimi nih zumhnak in Bawipa kan lawmhter ngaingai. A za tawk cu kan lawmhter ko. Sihmanhsehlaw zulhnak in Bawipa kan lawmhter lo ngaingai. Fapa Jesuh Khrih zumhnak in Bawipa kan lawmhter Isaiah pakhatnak ah. Kha zumhnak kha mi vialte nih nei hna seh ti a kan duhmi a Fapa Jesuh Khrih zumhnak uniform in kan neih dihmi a herhmi a si. Cu zumhnak kan vun neih tikah cun Pathian ai lawm. Esai. Bisai ahcun zulhnak in Bawipa lawmhter a hau cang. Esai in Bawipa cu kan lawmhter ngaingai ko laimi nih bisai in a lawmhtertu hi kan tlawm ngaingai tiah ka ruah. Zeiruang ah kan i uniform kho ti lo? Esai cu uniform si ko, Fapa Jesuh Khrih zumhnak nih Bawipa kan lawmhter. Sihmanhsehlaw bisai cu Siabawi nih Jesuh a lawmhter ning le keimah nih ka lawmhter dingmi, Sia Thawng nih a lawmhter dingmi, Khrihfa upa simi hna nih lawmhter dingmi, nu upa nih a lawmhter dingmi kan i khat kho ti lo. A pungsan ai dang dih cang. A tuah i ka tuah ve ti awk ṭha ti lo. Tahchunhnak ah, David siangpahrang pa nih Bethlehem ral chung a tlik lio ah Bethlehem khuataw i a ummi rial tidai ka ngai tuk a ti i a ralkap pawl nih an va kal i an va lak i he na ngai tukmi di ti cu ding cang an ti tikah khoika dah nan lak a ti i na ngai tukmi tikhur te kha si an ti. Ziah ral an um lo maw? Ral kut ah a si lo maw? A si, ral an um, ral kut bak ah a si. Sihmanhsehlaw nunnak pek in kan va lak a ti tikah David siangpahrang pa nih ka ding ngam lai lo a ti i cu ti cu a ti a hal tuk ko nain vawlei ah a thlet i cu vawlei ah a thletmi Pathian nih a hmuh tikah Pathian ai lawm tuk i ral teinak a pek i siangpahrang a ṭuan ṭhan colh ti. David nih vawlei ah ti a thlet i Bawipa a lawmhter. Cuti si ah keimah atu hi mi hi ka phauh lai i ka phauh cang hi ka thlet ve tuah lai. Pathian aa lawm lai ma? Lawm lai ma? Lawm ti hlah. Zeihmah aa saing ti lo. Ko lo mei? David nih ti a thletmi Pathian ai lawm nain nihin ah keimah ka thlet ve lai ai lawm ti lo. Chim duhmi cu zulnak ah khin kan i uniform kho ti lo tikah cu nih a langhtermi cu ralring tein dingfel tein zumh awk tlak tein Pathian bochan bu in Thiang Thlarau hruainak zoh in kar hlan a herh i cu chung i Bisai i zulhnak timi chung i biapi ngaingaimi pakhat cu nihin ni kan tlangtar hi si. Na unau cungah dawtnak in Pathian na langhter lai. Cu lawng a si ka ti duhnak si lo. Kha ah khan a biapi ngaimi thil kan dah ah cu cu in cun Bawipa a lawmhtertu kan si nakhnga Senthang miphun vialte hna nih Esai lawng in Bawipa a lawmhtertu si ti loin zumhnak lawng in Bawipa a lawmhtertu si ti loin Bisai a biapi ngaingaimi Bawipa nih rian khin a duhmi dirhmun, Bawipa nih a seihchiah cangmi, Bawipa nih thluachuah a pek duh cangmi dirhmun zulhnak zong in Bawipa a lawmhtertu kan sinak hnga ding caah na unau cungah dawtnak in Pathian langhter timi a tlinhtu kan sinak lai kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pek piak ko seh. Amen.